بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 263. باب بيان غلظ، ouswa غلظ، تحريم شهادة الزور. Chapit lor explikasion lor tahrim. Tahrim vedir lefe ki li haram. شهادة الزور. Az-zour, kouma nou finn aprann, se le mansonz. Savedir enn dimoun li maske laverite. Li fer krwar enn kiksoz ki fos. Donk sa, ena boukou diferan kalite, ena diferan kalite senario. Sa apel sa قول الزور. شهادة الزور vedir temwagnaz. Shahada vedir temwagnaz. Alor, ena dimoun, li donn temwagnaz lor enn foste. Li dibout temwin, li testifie, ouswa dan ninport ki fason, ki li devan enn lakour, enn ziz, ouswa devan enn lot dimoun, ouswa dan ninport ki fason, li fer shahada, li donn temwagnaz pou az-zour, pou le mansonz. Alor, ena plizier ayat Koran ki Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, site. Allah subhanahu wa ta'ala dir de fason tre formel, tre direk, "واجتنبوا قول الزور." E res lwin depi قول الزور, parol az-zour, savedir mansonz e bann kiksoz ki maske le mansonz. E az-zour isi, bann oulama explik nou ki li kapav direkteman le mansonz, savedir enn dimoun li amenn enn mansonz la pou kouver enn verite, ouswa li enn lot kalite mansonz ki li fer paret, li fer krwar, li dan laparans enn kiksoz. Ena boukou bann kiksoz kouma bann oulama ki inn met dan قول الزور. Par exanp, ena boukou bann eleman divertisman, kot li pe montre nou bann zafer fos, me sa pe paret pou laverite. Alor, "واجتنبوا قول الزور", res lwin depi parol de mansonz. Ena, nou retrouv sa dan enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir konsernan roza, "من لم يدع قول الزور والعمل به", selwi ki pa kit قول الزور e ki pa kit amal, aksion ki baze lor قول الزور, hein, pe fer referans a enn dimoun ki swadizan pe gard roza. Donk, selwi ki pa kit sa, "فلا حاجة لله إلى أن يدع طعامه وشرابه." Alor, Allah pa bizin ki li kit so manze, so bwar. An dot mo, ki serti, li pa pe manze, li pa pe bwar, me selman li pe angaz li dan parol e dan aksion ki baze lor az-zour, lor le mansonz. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kouma nou finn deza trouve dan plizier bann sapit avan, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Donk, ankor enn fwa, nou trouv sa ayat Koran la, napa donn swit, napa swiv e napa donn swit a bann kiksoz lor lekel to pena konesans. Alor, nou trouve ki قول الزور, li kapav vinn osi kan enn dimoun, mem si li pena move lintansion, mem si li pa dan so latet ki mo pe al temwagn lor enn mansonz la, me li zis pa kone. Al temwagn lor enn zafer ki pa kone. Al dir, "Wi, koumsa mem sa." Alor ki mo pa kone si pa vremem li koumsa, ouswa li pa koumsa. Donk, kan enn dimoun pe temwagne, kan li pe testifie enn zafer, lexanp, enn dimoun vinn dimann nou konsernan enn tel, e mo tann dir enn tel koumsa. Kouma nou ti trouve, mo pran lexanp, kouma nou ti trouve enn fwa, kot bizin denons bann dimoun, kot nou ti fer enn sapit lor lexsepsion kot nou kapav koz koze enn dimoun deryer so ledo, se, par exanp, enn dimoun, li pe vini, so tifi pe al marye, li pe vinn pran ransegnman lor enn garson. Alor, dimoun la vini, vinn dir mwa, mwa mo donn temwagnaz ki, wi, li koumsa sa, ouswa non, li pa koumsa sa. Alor, avan ki mo kone, avan ki mo dir mo temwagnaz la, dimoun la, li pe fer mwa konfians, mo parol ena valer pou li, donk seki mo pou dir pou pez dan so balans, pou ed li pou deside. Alor, avan ki mo dir kwa ki se swa, mo bizin sir, mo bizin asire ki vremem li vre, seki mo pe dir la. Mo pa kapav al lor pa kone. Si mo pa kone, mo bizin dir mo pa kone. Donk, li posib ki ena dimoun, li pena move lintansion, li pa anvi angaz li dan az-zour, me le sinp fe ki li pa kone e li temwagn lor pa kone, samem ase, parey kouma nou finn trouve dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع." Enn dimoun ki li riport seki li tande san konfirme, alor samem ase pou ki li vinn enn parmi bann manter. Samem ase pou fer li vinn enn manter. Se hadis ki nou ti lir yer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ما يلفظ", alor sa ayat la, nou retrouv li dan sakenn sa bann sapit ki nou fer la, an se ki konsern laparol. "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Enn dimoun, li pa emet okenn parol, pena nanye ki sort dan so labous, exsepte ki ena anz la, Raqib, ki pe temwin, ki pe obzerve, e Atid, ki la, ki pre pou note, ki pe atantif a seki li'nn dir e pou anrezistre, e sa dimoun la pou trouv sa Yawmul Qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Al-Fajr, "Inna rabbaka labil mirsad." Sertennman, to Rabb, li tre atantif a tou seki pase. Donk, tou seki pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li tre atantif a sa, li pe veye, enn fason dir, enn fason, mo dir li sinp, kouma dir, li pe veye ki nou pe dir, ki nou pa pe dir, ki nou pe fer, ki nou pa pe fer. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, kan li pe dekrir bann mu'minin, ki, "Walladhina", bann ki, "la yashhaduna az-zur", zot pa fer shahadat, zot pa temwagn az-zur, donk le mensonge, tou seki az-zur ve dir. Alor, nou hadith pou zordi, ena enn sel hadith dan sa sapit la, se hadith 1552. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Bakra radiyallahu anhu, قال, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟" Eski zot pa le mo inform zot de pli gran de bann kabair? أكبر الكبائر. Alor, akbar, se superlatif de kabir, ve dir pli gran. Kabair, se pliriel de kabira, kabiratun. Kouma nou abitie dir, kabira guna, gran pese. Alor, dan bann pese, ena sagira, tipti, ena kabira, gran pese. Alor, kabair, se pliriel de gran pese. Eski zot pa le mo inform zot lor pli gran dan bann gran pese? Gran pese, li deza bien grav, selwi ki fer sa, li vinn enn fasik, li dimann tawba, bann aksion ki normalman efas bann pese, li pa efas gran pese. Alor, pli gran parmi bann gran pese. قلنا, bann sahaba dir, "بلى يا رسول الله", tre sertennman, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam. قال, alor Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, premie, الإشراك بالله. Ishrak, sa ve dir fer shirk avek Allah. Donk sa se pli gran parmi bann pese. Pli gran pese ki enn dimoun kapav fer lor Allah so later, se ki li pran enn lot apart Allah kom Rabb, kom Bondie. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kre li, inn donn li tou, li ador enn lot apart Allah. Sa se pli gran krim ki enn dimoun kapav fer vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kouma Allah dir dan Quran, "إن الله لا يغفر أن يشرك به." Allah, li pa pardonn ki enn dimoun fer shirk avek li. "ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء." E apre sa, seki li oule, li pardone. Kanmem ki kantite gran pese dimoun fer, li kapav gagn pardon. Allah kapav pa pardonn li, Allah kapav pardonn li, me shirk, li pa pardone. Ki ve dir sa? Sa pa ve dir ki, mo revinn lor la, parski souvan dimoun poz kestion lor la. Sa pa ve dir ki kan enn dimoun, li finn dan enn relizion, li finn ador stati, li finn ador idol, li finn fer shirk toutlong so lavi, ariv enn moman dan so lavi, li trouv laverite, li dir, "Non, mo bizin arete, mo bizin ador le Dieu unique, Allah tousel." Eski bann shirk ki li finn fer avan, Allah pa pardone? Non, li pardone. Okontrer, so bann pese sanze vinn bon aksion. Se pa sa ki sa ayat Quran la ve dir. Seki ve dir, se ki kan enn dimoun li finn mor avek shirk, li finn mor alor ki dan so bann amal ena shirk, donk definitivman pena Lislam, sa dimoun la, li pa pou gagn pardon opre d'Allah. Alor sa dimoun la, so zafer pa bon. Donk kan pa gagn pardon, se jahannam. E enn dimoun kan li mor avek shirk, li pa kapav ena iman avek. Ki Allah prezerv nou. Me par kont, enn dimoun li finn mor avek bann lezot pese, li pa finn gagn tawba. Sa osi nou dimann dwa ki Allah prezerv nou. Nou pa ti anvi pran bann pese ale. Nou ti anvi ki avan mem ki nou rouh sorti, Allah fini pirifie nou, pardonn nou net. Me ena dimoun li pran so pese, li ale, alor Allah kapav pardone. Kanmem ki kantite gran pese li'nn fer. Me shirk non, li pa pou gagn pardon. Ki Allah prezerv nou. Ki Allah prezerv nou avek nou bann desandans depi shirk. Sa se premie. Alor, lot ki li dir, deziem, وعقوق الوالدين. Sa, malerezman, se enn zafer dan boukou tonbe. Nou fer boukou atansion avek shirk, pa vre? Nou dir sa, gran pese sa. Alhamdulillah, Allah prezerv nou. Me selman, seki vinn dan deziem pozision la, nou, seki nou fer, nou pran li, nou tret li kouma enn zafer sinp. عقوق الوالدين ve dir mal azir anver bann paran. Fer zot ditor, move konportman anver zot, dezobeir zot. Alor, sa, kot limit ete? Limit bon konportman avek paran, kot li ete sa? Sa limit la, se ki nou pa dir enn parol, ninport ki parol, kouma mo deza explike, nou ti deza lir sa hadis la dan enn sapit lor konportman anver bann paran, birrul walidain, bon konportman anver bann paran. Alor, so limit, seki Allah dir, "Wala taqul lahuma uff." Napa dir bannla enn parol, uff, alif, fa, se tipti parol, enn silab. An dot mo, kouma nou konpran li, seki mem enn tipti parol pou montre dezagreman, pou montre mekontantman, enn parol, enn move parol vizavi bann paran. Mem si parol la osi tipti ki ouf, sa osi pa dir. Sa osi pa dir anver bann paran. Alor zordi, inn depas sa ouf la, inn al bien, bien lwin. Pa zis ouf, ena maltrete ladan, ena zoure ladan, ena move koze ladan, ena repros ladan. Sa nivo la inn arive. E konpar sa bann maltrete ki ena la, sa bann move konportman ki ena la avek sa ouf la. Donk, inn depas limit boukou, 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 boukou. E ki ete sa? Se deziem pli gran pese ki mansione ladan sa. Alor, mousalman, malerezman, inn tom boukou. Nou fer dwa pou nou bann zanfan, nou bann zenn, ki malerezman azordi, inn tom boukou ladan. Hein, nou fer dwa pou zot ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah. Me selman, pa selman bann zenn, bann mwin zenn, bann dimoun ki aze, bann dimoun ki ena pouvwar, ki ena larzan, me zot paran inn vinn vie. Alor la, paran la, li vinn enn obze, kouma dir, kan dimoun la, li vinn gran, li inportan dan lasosiete, li koumans maltret so paran, li tret so paran kouma enn dimoun ki pa konpran, li tret so paran kouma enn dimoun ki, sa, li ena enn latet pou li, sa, li teti, hein, bann vie dimoun koumsa, zot pa konpran, zot radote. Tou seki ou pe dir la, la, malgre tou sa la, Allah dir pa dir ouf. Kan inn dir pa dir ouf dan Koran, eski inn fer eksepsion? Ki fode zot ena rezon, lerla ou pa dir zot ouf? Non. Parski paran la, li enn dimoun, pa toultan ki li pou ena rezon. Inn fer provizion pou sa. Dan ouf la, li inklir osi ki kan paran la, li vinn vie, li vinn enn dimoun difisil, li vinn enn dimoun malad, li vinn enn dimoun rasteni, tou sa la inkli ladan. La osi bizin pa dir sa ouf la. Donk, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki jannat li anba lipie paran la. Enn refleksion nou fer, kifer anba lipie, anba lipie mama? Si ti donn li dan so lame, hein, ou kone mama kouma ete, si sa jannat la dan so lame, ou met pli move zanfan ki ena devan li, li pou donn li jannat la, li. Mama sa. Me non, inn met li anba so lipie. Savedir, al gagn kraze avek li avan. Lerla ou pou gagn jannat la. Pa pou gagn parey koumsa, sa. Mama, nou gagn bon zafer avek li toultan. Depi ki nou tipti, linn pran nou kont, limem inn sibir tou nou bann kapris ziska ki nou grandi. Aster la, nou pena enn tigit pasians avek li. Donk, nou finn get enn sapit lor la, Uququl Walidain. Seki mo anvi souligne isi, seki get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba, mo pou dir zot, pli gran dan bann gran pese, deziem pozision ladan apre shirk. Allah dir li osi dan Koran, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu." E to Rab finn dekrete ki fode pa zot priye okenn apart li, savedir pa fer shirk. Apre, toutswit apre, "Wa bil walidayni ihsana", e fer ihsan anver zot bann paran. Koran si li dan sa lord la. Donk, seki nou souligne, seki get Allah, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn pran sa pese ki apel Uququl Walidain la, finn met li deziem pozision apre shirk. Li bien, bien grav sa. Alor nou fer dwa, nou fer zefor, biensir, e anmemtan nou bizin fer dwa ki Allah fer islah noumem ek nou bann zanfan konsernan sa pese la. Alor kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, wa kana muttaki'an, li ti pe apiye, li ti pe apiy lor kiksoz. Li ti pe apiy lor kiksoz, fajalas. Lerla enn ti moman, linn redrese, li finn asize. Linn aret apiye, li finn asize drwat. Ki vedir sa? Savedir la, li pe al dir kiksoz grav, serye la. Atansion. Seki linn dir la, serye mem. Me la, seki li pe al dir la, li anvi atir zot latansion plis lor la, li anvi soulign sa. Faqal, li dir, "Ala wa qawlu zur wa shahadatu zur." Trwaziem ki li dir, atansion. Qawlu zur, parol de az-zur, le mensonge, kouver laverite par le mensonge, e wa shahadatu zur, e temwagn le mensonge. Alor, li dir sa, e li kontign dir sa. Li kontign dir sa, sa sahabi la, Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir, "Fama zala yukarriruha, hatta qulna, laytahu sakat." Li kontign dir sa, li kontign dir sa, li repet sa, ziska ki nou finn dir, "Ti a bon li arete, ti a bon li arete." Telman li pe kontign warning zot konsernan qawlu zur avek shahadatu zur. Kifer zot inn dir ti a bon li arete, hein, kouma bann oulama explik nou, shafaqatan alayhi sallallahu alayhi wa sallam, lima zahara alayhi hina idhin min al-athari wa shidda. Kouma dir, zot ti anvi ki li aret dir sa, kifer? Parski sa, zot pe trouve ki kantite sa lour, sa difisil lor li. Ki kantite, kouma dir, telman, enn fason dir, li ena anporte avek sa, ki li pe eprouv difikilte. Alor, kouma dir, zot ti anvi ki li kalme, li relax enn tigit. Alor, akoz sa, zot dir, ti a bon li arete. Me la, nou souligne ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li pe met lanfaz lor la. Atansion, qawl az-zour, atansion, shahadat az-zour. Donk, sak fwa nou poz nou kestion, sa ki mo'nn dir la, seki mo pe fer la, ena fwa nou parol, ena fwa mem nou aksion, li vinn kom enn temwagnaz pou enn kiksoz. Li vinn kom enn temwagnaz pou enn kiksoz. Par exanp, ena enn move travay pe fer. Mwa, mo kone mo enn dimoun inportan la. Pa neseser mo minis sa pou ki mo enn dimoun inportan. Pa neseser ki mo enn gran dimoun bien inflian, non, pa neseser mo imam. Imam dimoun inportan, maulana dimoun inportan. Me si ou enn zis, ou enn paran pou ou zanfan, ou inportan la ou. Posib ki ou pli inportan ki imam, ki minis, tou la. Kifer? Parski ou zanfan pe get ou, pe rod lexanp la. Seki ou fer, li pou fer parey la. Alor mwa, antan ki enn dimoun inportan, mo lopinion inportan, mo pe partisip dan enn kiksoz. Mo pe temwagn sa kiksoz la la. Mo pe kosionn sa kiksoz la la. Kan mwa mo partisip ladan, lezot dimoun ki pou dir, ne serait-ce ki mo bann prop zanfan pou dir, ah, li, be korek, savedir li ladan, li pe, savedir korek sa. E si sa kiksoz la se enn mansonz, si sa kiksoz la se enn move zafer, ki mo pe fer la? Kan mo pe partisip ladan, mo isi, enn fason, indirekteman, mo pe temwagn vizavi lezot, mo pe dir, wi, korek, mo dakor avek sa. Hein, temwagnaz la, li kapav vinn explisitman, direkteman, mo dir, wi, mo temwagne, me mo kapav, mem si mo res silansie, mo kapav et enn temwin de enn kiksoz, rienki mo partisip ladan. Alor, kan ena kiksoz ki pa bon, kan ena kiksoz ki move, mo kone sa, mo pa dakor avek sa. E mo bizin avoy enn mesaz for ki mo pa dakor avek sa. Ne serait-ce ki, dimoun pa pou ekout mwa, pa fer nanye, be mo bann zanfan la, ena mo bann fami la, ena mo madam la. Mo bizin avoy enn mesaz, sa pa bon sa. Alor mo leve, mo ale, ouswa mo dir kiksoz kont. Ena fwa dan nou silans, ouswa dan nou partisipasion dan enn kiksoz, nou vinn temwin pou sa kiksoz la, e lerla nou avoy enn mesaz. Lezot dimoun pran li. Nou bizin fer atansion seki nou dir ek seki nou fer. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, konpran bann zafer, konpran nou din bien, ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou depi sa bann gran pese la. Ki Allah donn nou tawfik, nou pa koste mem avek sa bann gran pese la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou avek nou bann desandans depi shirk, gard nou bien lwin depi shirk. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah noumem avek nou bann zenn, ki li prezerv nou, ki li amelior nou sor, nou ki finn tom bien ba dan sa kiksoz ki apel uququl walidain la. Kan nou get bann zenn kouma ete isi. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala fer raham lor nou, fer nou islah, ki Allah pardonn nou tousala. E ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou lwin depi qawl zour. Dan tou bann form ki ena, shahadat zour e dan tou bann form ki ena, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann ki toultan temwagn laverite e res dan kote laverite. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.